Apeu makme ze arei lei. Hemui ne kezin se de. Ba nggiau i mak lei. Hedau heli ze peu zai, pesui kam ne ra. Peu ki ge, ki ge pe heu bamme ze. Duang ga pesui tew mi lei. Kangge, naipeu lei ze ra ta tew mi, tew lu tat ti da. Naipeu hang ne mâ ning hereu mak kai nui kani. Mirampeu tewsa kezir ra lu da chai di lei bra. Tei minggia lei. Pe gu rui nung dagum leu rui lau. Ze nui ndei telum dau dai ni. Ne heu ga da. Naipeu ze. Sau, sau me pesui siame kahame, pela gu lam ki tat ze kelumai ze bam lei pa ne. A hangge le kelumai kansuipeu lei. Ze ku ze hangkat, hangkat ki ge, Zeliangrong me kelak ge, town ge tat ze kelum ze bam lei pau ne. Pau luage, haimena sui kareu lei ze, penui sui tew nthai ze bam de lei. Kane namai ane, pa pe gu ringting tat ta ni. Dina ane, a pau hangge dam mak tew nui ning hereu a lau dina ne. Kilung kang hang run le nui ning hereu bi ba. Pa ne ra ta tew mi tew ze, hera zi tei lu ze, tat ti de ziegene, pa hang a ning hereu a ga lei. Pa ne ringbe rune mak ku lei, ring bam rune mak ku lei. Hetua ngau ze, hetua phuiting ze pesui ze la lei, zebe milung ming ne ngau lei. Au ziegene, pau hangge mâ ning hereu mak lei, kane leu su, nai ki sena kilung ge kebamme, henam ramme, aige, nang pui, minai tew ze menai, nangnui hangge ning hereu bi de lei. Kane leu su, hera ne nga gai gu lei, zebe ze, mi dage milung ge sap kai ra lei, nang nai lei ze, mak kane anui haimena milung ge sap kai ra lei, anui pau hanggene mai mâ lui mak leu su, kelum mai ra hangge zu hang de lei, zebe rang ai lei. Reheu cheu le ga lei da sui ai milung nei mang ane. Kane leu su hera dage runne de lei, zebe rang ai ra de lei. Naka ge rasam gene rang ai lei. Keraibe Thessalonikia perua 4 gu 13 ne, i ne sau nei nei bam 17 changbe. Ke ze sau ra lei. Kane mipui name gau, saidime rasam ze ningnui ne, chî mak ze bam ra, anui ne luneime lei, luneime de lei. Miramme, kaguibe game gum ze, ningnui duangga ze bam mak ra hangge zeu. Isua sai lu ringsu daibe, ringsu dai dibe, anui ne nnum mi ze bambe luigum ze, Isua ge zene, Hera ne zeikeu dime ze, pe dage ngua kuakchu kam gai gu daseu. A guangpeu gu sam gene aize, ningnui ze anui ne rangchi siak kai lei. Chi heguangpeu wangbe mai riâ ’nsak kuâ gaibe beime, anui keringme zene zeikeu dime sua tat rai ra mak lei. Heguangpeu â anginme ruage kanguabe peu gu gekube kuâ gene, Hera gu hegeiluîkie kuâ gene, kûsiak kai ze, tinggîm ’mbe ne wangkeu gu daseu, zai Khrista gene saidime ne su rai gu lei. Chidezai heguangpeu ne tingkai gene hedau ra, put kai beime anui ring ze bamme je kemâu ge penui dage nguachu ’mpam gai gu lei, zai chigum ze pehî’nsangne ge heguangpeu dage anui bam bam ra de lei ze, aige rasam kiabe luage mi lei ze, mi lung guangchang lei, mi lung di lei, lama, Anui Christian tew ze, Hera zu nei ze, chai dime hangge, aize rasam ge rang ai lei. Pau ziegene, anui Rapeu ne, anui hangge chai gai lu ringsu dai di da. Maksaine anui lei ze pechu keneime leine, chai dibe ze, chai de lei ze cheu ra du ga lei, zeikeu dibe gum ze, bam lei ze rasam gene rang ai lei. Pau ziegene, kenabe mai ge, anui Rapeu Jisu Khrista wangkeube mai ge, anui pe gu herau gene, chu gu lei. Ring ze bamme suane penui chu rai gu lei, be lei ze rasam gene anui ngau lei. Dadegane anui dage, nzi mai ge, nda mai ge, mipui chai di zai, mipeu chai di zai, miname chai di zai, bei se du, anui ringsu dai ramme dui kang de lei. Mai anui Christian tew ze, Hera du chi ze, anui a chai di me, chai di da ze, aize suai mak ze, pechu chi ze, ga dibe gene, anui lung hereu ze bam mak ra hang du aige, rasam ne anui ngau lu lei. Hangge mara.